मृतक एंजल देहरादून के एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में master of business administration छात्र थे, एक एंजल चकमा और एक उनका भाई था माइकल चकमा। ये दोनों थाना प्रेमनगर में नंदा की चौकी के आसपास रहते थे। जब तक हम सब लोग एक साथ नहीं होंगे, तब तक हम इन चीज़ों को कैसे बैन कैसे करेंगे? अभी यहाँ पे ना एक मीडिया पर्सन है, ना कोई गवर्नमेंट में कोई आदमी, कोई भी नहीं है। हम सब जानते हैं और सबको दुख है कि आज एंजल चकमा हमारे संग नहीं है, लेकिन मैं आपसे एक बड़ा बात कहना चाहता हूँ कि आज एंजल चकमा के संग हुआ है। Khulumbaikha, hwnkhe jotono nai tongnai okra sakra tei bai kwkwi jotono no chini khulumbai phikha, hwnkhe ang tongo Jephar Debbarma, hwnkhe tini video tamni sanai tong norok title tei thumbnail sempai tei intro rogo top sai rwsino tini khe. Oko chini dara, dara Angel Chakma, bo bujakmani twi, bui bwthajakmani twi, chwng khoroksa student ba, hwnkhe chwng justice santai, amoni bagwi ang uansugwi video khaimani se. Hwnkhe tobo ang aswk sisukya, tobo je sisukmani nokno puila sai khna rwano, hwnkhe puila to bo oko chini da Angel Chakma hwnkhe oko Uttarakhand o Dehradun o pori tongo, MBA khai tongo, hwnkhe bini age hwnkhe 24 years, hwnkhe bini dara khoroksa tongo, abo hwnkhe oko Michael Chakma hwnna, Michael Chakma. Hwnkhe borok 9 tarikni sarigo a je borok tongmani a jaga bazaro thanglaimani hati khailina hwnwi, hwnkhe a jaga kephek manwi chai tongnairok oko bongno mwkhang naisigwi bengaikha, oko Chinese momo, chingki, omo twi rok hwnwi kwbangma hwnwi. Hwnkhe yang chini da oko da Angel Chakma bo kok phirokha, chwng kuno abo haiya, chwng bo Indian no hinwi sathani. Oko a je kephek manwi chajak rok, oko chini da Michael no yak tisa, tisa bui tongma nugwi mana khaiya thangkha chini da Angel Chakma, hwnkhe aphuru bo chakor bai surjakha, hwnkhe chakor bai surjagwi aphuru a jagani o je Dehradun ni oko ICU da hwnma pok tongkha kisa. Ya hospital o bhorti wngkha, hwnkhe tai taini dino no da Michael Chakma khe FIR khaikhe police ni thani, bo aswk dukhu maliya, hwnkhe da Angel Chakma hwnkhe belai serious hai wng thangkha, hwnkhe bini totor rogo ko haikhe dukhu mankha tai bekereng rok haikhe bojak bojak dukhu mankha, hwnkhe FIR khaikhe taini dino haini khna ta, hwnkhe FIR khaiwi ko panch jona romjakha tei ekjon aswk hwna tei ekjon romjakya hwna, hwnkhe am pore khe 25 December Christmas ni horo hwnkhe 26 ni aisugo thwima kwlaikha ta. Hwnkhe dino khe thwikha hinwi doctor rok saklai rwkha, hwnkhe abono belai bwkha khamnani kok, amoni chwng justice santai joto Tiprasa thansa khe thansa khe justice santai, borok chwngno tamo sanai, omo khe Chinese momo hwnmani abo, abono jotono thansa wnglai, jotono tamo hwnmani justice santai, hwnkhe tai a thwimani horo, hor, hor, 28 o, 28 o Agartala student rok oko candle march hinwi kaisa rally khailaikha ta. Hwnkhe a jaga tamo sakha norok naini screen o nukman, tabuk screen naini di. हम सब लोग एक साथ नहीं होंगे, तब तक हम इन चीज़ों को कैसे बैन कैसे करेंगे? अभी यहाँ पे ना एक मीडिया पर्सन है, ना कोई गवर्नमेंट में कोई आदमी है, कोई भी नहीं है। बट हम लोग बोले जस्टिस, जस्टिस हमें कब मिलेगा? हमें पहले से उसके लिए होना पड़ेगा प्रिपेयर। जब वो सीन हो जाएगा, उसके बाद हमको प्रिपेयर होके कोई फ़ायदा नहीं है। हमको पहले से ही इतना माइंडसेट रखना है कि हम लोग का यूनिटी यहाँ पे है, वो बेस्ट होना चाहिए। स्पेशली मैं इसलिए बोल रहा हूँ, झगड़ा नहीं होना चाहिए आपस में। अगर किसी भी तरह कुछ भी सॉल्व हो सके तो उसको सॉल्व करो, अपने आपस में ही सॉल्व करो। क्योंकि अभी रिसेंटली जो केस है, उसमें एक मणिपुर का भी लड़का था, उसको तो सेव करना चाहिए था ना, उसको सेव तो नहीं हुआ वो। और भाई, at the end वो तो डेथ ही हुआ है, सेव तो नहीं कर पाए हम लोग। इसीलिए अगर हम लोग अभी से अगर हम उस चीज़ को देखें कि हम सब लोग सेफ रहे, हम सब लोग एक साथ रहे, तो ये चीज़ कभी नहीं होगा। कि उसके लिए भी हम सबको एक साथ होकर बात करना पड़ेगा, मिलना पड़ेगा, फंक्शन वगैरह करना पड़ेगा, एनीथिंग करना पड़ेगा, लेकिन हम सबको एक साथ ही रहना है। आज हम लोग यहाँ पे कैंडल मार्च कर, आज यहाँ पे कोई एक मीडिया तक नहीं है, यहाँ पे कोई भी नहीं आया। यहाँ पे क्यों नहीं आया? क्योंकि वैल्यू हमको कब मिलेगा? वैल्यू जब हम एक साथ रहेंगे। comments against our northeastern brothers and sisters, calling names like Chinese, Chinky, Momo, which is not really acceptable. So we have to stop this, and together we can do it as one Northeast. We must not divide among ourselves between tribes, between different states. Together we have to stand together against racism, against any kind of oppression that we face in other parts of India. And yes, I would like to call forward all our Northeastern brothers and sisters to please be united, stay safe, and protect yourself from such oppression. Thank you. Hwnkhe abono ang tini sana naimani khe obo se. Hwnkhe chwng bo student, borok bo student, hwnkhe chwng future o tini bini bono bo mohai khaijak kha, hwnkhe future o chwng bo wngmano kono guarantee kwrwi, aboni bagwino chini kunu safety kwrwi kha student rokni bagwi. Omo chwng justice santai jeskhe phano chini da Angel Chakmani bagwi, hwnkhe jotono khorang tisadi tei comment o swilaidi justice for Angel Chakma hinwi, darani bagwi. Mane Dhananjay sir no swilaijadi, ang bo mane belai bwkha khamkha nugwi. Hwnkhe o koyek din ang bo video khainani tongmani time bo maya. Hwnkhe aboni tini khaimani. Hwnkhe jodi ani saten chaya rok tongkhe nakardi. Last paithago omo sanai, hwnkhe jotono bini bagwi justice santai chwng. Hwnkhe haikhe jotono Tiprasa thansa tonglaini nangnai, chwng Tiprasa Tiprasa se ta phano nugwi man tongo daily no bolai toklai thansa wnglaimani kwrwi, hwnkhe tei mo Indian bai Indian se mo haikhe khaijak, hwnkhe nai future o chwng porina thangwi tam khaijak tam sok ta phano saimaya, hwnkhe last paithago chwng sanai jotono milwi thansa khe tonglaidi tei justice manangthwng, hwnkhe ang haste haphang thani go chini Prime Minister ni thani omo koimung sana naio, hwnkhe justice kotor rwna nangnai, bono majra kotor rwna nangnai, tei bono phasi, ai je bwtharnai rokno pas soi jona no phasi order nangthwng, je jate bwskango phai wngna tangthwng, hwnkhe aswkno last paithago bubagra bo tam kok kwcharkha bini, tamo chini da Angel Chakma thwimani twi khwnai naidi. Hello friends, आज मैं आपको एंजल चाकमा के बारे थोड़ा कहना चाहता हूँ। हम सब जानते हैं और सबको दुख है कि आज एंजल चाकमा हमारे संग नहीं है, लेकिन मैं आपसे एक बड़ा बात कहना चाहता हूँ। ये आज एंजल चाकमा के संग हुआ है। लोगों ने उसको बेरहमी से मारा, लेकिन जिन लोगों ने मारा, उनको मालूम नहीं था कि वो चाकमा है या तिपरासा है या गारो है या मैतेई कुकी है या नागा है, मिजो है, खासी गारो है। उन्होंने ये बेरहमी से उनको मारा क्योंकि उनको लगा कि वो नॉर्थ ईस्ट का है, हमसे अलग दिखता है, हमारे जैसे नहीं है। उनको लगा कि ये कर सकते हैं, इसके लिए उन्होंने किया। आज एंजल चाकमा के साथ ये हादसा हुआ, उसके परिवार के साथ ये हादसा हुआ। आज एंजल चाकमा वापस हमारे पास कभी नहीं आएगा, लेकिन उनका मृत्यु से हम कुछ सीख सकते हैं कि अब ये हम होने नहीं देंगे। Enough is enough. अब हम इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। और इसको अगर आप चाहते हैं कि हम एक स्टैंड लें, तो आपको खुद खड़ा होना पड़ेगा। पॉलिटिशियंस आएंगे, जाएंगे, बोलेंगे, क्योंकि समय के साथ उनको कोई पोजीशन लेना है, लेकिन नया दिन आएगा और फिर सब भूल जाएंगे क्या हुआ। लेकिन हर दिन नॉर्थ ईस्ट का कोई स्टूडेंट सफर करता है, when they are racially targeted, when they are laughed at, जब हमारा मजाक उड़ाया जाता है, हमारे खाने के बारे में बोला जाता है, हमारा शक्ल कैसा है, हमारा कपड़ा क्या है, हम दिखने में कैसे हैं, कब तक हम ये बर्दाश्त करें? इसके लिए मैं आप सबको बोलता हूँ कि आप भी विचार कीजिए। मैं बुबागरा अकेला फाइट तो करता हूँ, लेकिन मैंने देखा है कि हम लोग भी कभी-कभी कमज़ोर हैं। राजनीति के बहाने में हम बड़ा-बड़ा बात करते हैं, लेकिन आज हम चाइना से फाइट करने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर हमारे ही देश के लोग हमें चाइनीज़ बुलाएंगे, तो मनोबल तो टूटता है। और ये देश कभी भी ताकतवर नहीं होगा जब तक अपने ही लोगों के ऊपर वो हंसेंगे तो। So let us remind everyone that we will no longer tolerate being treated the way we have been treated. और ये तभी होगा जब आप, the younger generation, the young people, rise and stand up and speak in one voice. As one people, please remember that. मैं आपको फिर से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि YTF, हमारे जो भी मेंबर्स हैं, आप लोग, TISF, आप लोग निकलिए बाहर। और जो लोग बोलते थे कि चाकमा और त्रिपुरा अलग है, आज मालूम पड़ गया ना कि कोई अलग नहीं है, हम सब एक हैं। हमें लगा हम अलग हैं, लेकिन जो आज एंजल के संग हुआ है, वो आपके साथ भी हो सकता है। ये बात को समझिए और निकलिए in solidarity, in support. Belaino hambai. Thank you. Hwnkhe last paithago abono sanai, justice for chini brother Angel Chakma, tai joto Tiprasa ni justice manangthung. Hwnkhe aswkno justice manangthung, comment silai ta pokdi, just hashtag rwi justice for Angel Chakma, aswkno khulumkha.